Hithi pen Ram Tisso arong kacheleng PWD atovar ke inghan plerbok atovar cheplangdet. APHLC Borjan Constituency Committee atum rit nong asai kedeng. Langkhang Forest Sub-Beat asai hem along kenangsot ason amung kave ajok saiphu atum sai kacheklem kesung. Pini adap abirta along pen neli Sami Dengmir Killingpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Deopani constituency angkang Upper Deopani ahavar Bohakangtui ahithi along pen Ram Tisso arong kacheleng atovar kaheno akele kilitpik ajok PWD atovar piloma mate inglong arlok thengpi sangti kesan atovar loma pu-an pinlo. Bangso PWD atovar lake kedamtang KAAC along ASDC kacharibom ahutsi rat aphan kacheleng kejoi keji aphan pura piponlo. Bonta non abangke lang-ik tha labangso atovar. Labangso atovar ketheklong pen nanglitum kopilo kamathaji Karbi Anglong arat atum? Bangso atovar ketheklong ateng pulote Ram Tisso arong pen danglok ke-ongdung arat atum kachelengji aphan abangke heloving alamlo. Car, bike pen amat ta dam amatsi un-e. Jongsi nangli bangso atovar pachelengdunji pulote dumper Shaktiman a-truck pen anparke cheleng amatsi un-e. Puthot lang-ik tha bangso atovar. Jongsi bangso atovar PWD pen dengpontanglo pulote kopi ajoksi ave kirui kasemarthu pruiji aphan PWD asaikam ahin pen kamathapon avedet. Bangso kilometer 3 sose inghan plerbok atovarsi kadokave arat atum ta chelengdun nangkoklo. Lapen anparta bangso atovar pen kachelengpon nangji lake Upper Deopani Govt LP School along lo thanbang atum kedam kevang kasiksak aputhak thanbang atum pen nangchethandun. Tovar kemesen kave ajok nelitum lo kethanji aphan kevang sungpik khangjang. Athe barla apor lote bangso PWD atovar abangke cheleng amatsi un-elo. Ahut pen ke arui arui ta ekeng pen inghan atovar nanghatsi school ahem along an nangkepale nang ta dolo pusi nangchethandun. Halapu school ahem adung kachekoinot adim along machine pen sangti kiphur arki arnivang kepahangkong ajok osomar atum aphan lo kethan kesung setame dolo. Lasi kacheleng kemesenji aphan KAAC atum pen tovar nangsemar pipon asonte mesenji pusi rat pen setame kachingri padopon. News report, KTV News. Lakha 21 Borjan constituency angkang kedamtang arni phai 21 arni Nahorlangso ahavar amekar Dijung Ingti arit anglong along APHLC rat chari asong atum pen patirpi ponsi rit kenong karhi asai kedeng. Rit nong asai kedeng ahut Borjan CC meiphu Riso Teron, chunbang Mensing Timung, rap chunbang Dison Teron, Youth Wing meiphu Biren Singh Tokbi, Bokajan LA meiphu Samson Teron anparta PS meiphu lapen chunbang atum chetongdun rinti. Ili Karbi akhei atum abangke hako penta rit kenong asai lake jutang pensi cheraplok. Kekan lapen kachethan ta akenangsot bonta asai keklem ta akenangsot. Ili non ove kimi atum sai keklem abang chihunghedetlo. Angtan lo kacharlidam atum pusitame, methang ahem longle adang le thetan pusitame, sai abang klemkle mate keklemji aphan ta thekthe. Lasi ili Karbi atum plangdun nangji le pute, sai abang klem chepeduk nangji pusi Bokajan LA meiphu Samson Teron pen ningjepon. Keklem nangkok ke lahenlo, ilitum ha phisar phusar pen vangbom, laso itum ajutang hedi culture. Lasi anthropology along kipu ke lason henlo, culture is the sum total of life pusi pulo di. Lasi ilitum pindeng sumpot kachingthang le la kali itum a-culture. La le kejujat kalilang. Itum kecho, kedo, kethak, lapen lam kachingki kachethan, lapen sai amo keklem anta culture isi ajutang alongsi do-etlo. Lasi itum jutang henlo khei angthek pulo apot, ilitum ilam chethan chot chot abang kechokchelo. Non ove kimi atum ta kecharli aphan damjuipo, ongdung atum abangke hem kachevang apor ahut ba sai keklem pote therak dugiti. Lasi non nelitum kabor-ipon, nelitum akehai Sar J I Kathar, alangli APHLC a President Central Committee lo, alangli pen nangpinkhatsi laso arunong chingdi lake ilitum ha kesar pusar pensi nangklembom vangbom apot, la inglong arit apor ahut abangke ilitum chetko nangji, klempon nangji, ove kimi atum aphan thanpon nangji. Kali pulo tangte non ove kimi atum ke kam keklem ke therakpik. Ilitum keplang kephi atum punoi lapen keduk kelak arat atum punoi, do-an tame la longle sai katiki keklem atum ajoinesi han lapen an kecholonglo apotsi kadokave sai kachotiki arat do-an aphan kachoro alamthe pajirpon. KAAC kachari atum sai kachotiki arat atum aphan ko-ansi kerappon nangjima, nonpu an setame rappon thekthelang puta ningjeponthu. Non ateng pulote council atum step kedeng pu lason ke theklongle. Kopine achili ron chom, kopine ne bangke arjudun long he. Phurui ethe ilin, kone ne hanjang lason ilin pu lason kerung, mane lason keronpon ke pusi arjulongbom. Setame kam klem nangji. Nanglitum agriculture department pen tractor tame nanglitum aphan pipo pu hedi ho. Lason nangronpo pu bang lahai bang ke ong-e. Non tame karjulong ateng pote tractor pine keron tame kanghu kanghu. Man ma ke subsidy kelong nangji aphan mane pipe. Komane kaprek atum aphansi kipi lason ta arjulong. Lasi lason kerap redet nangji. Itum edet elongri pulo tangte itum chinghon nangji. Aphrangsi ke non ajat le punon ta keduk det atum aphan le varsai pi asonsi ansose chingthurpo mati di. Katiki angdang ta thechetpo. Production ta ongpo. Kachojor long ta ongmuchot pulo tangte tangka tame latum keduk kelak arat atum tame chibirti longpo. News report, KTV News. Lakha 17 Socheng Dhenta MAC constituency keparlo North Western Range, Parkup Pahar Forest Range keparlo Langkhang Forest Sub Beat lapen Silvicultural Forest Sub Center along kenangsot ason amung kaduri ajok saikam along kachoklemdun saiphu saiphi atum sai kacheklemji aphan penang an akesung chetong nanglo. Bangso abirta kelong pen pherangke abitung adim along an humri damsi lang chari damlo. Pherangke abitung kahumri dam ahut kethek damlong ateng ke Forest Sub Beat lapen Silvicultural Forest Sub Center hini asai hem do. Bonta bangso asai hem aphan KAAC kachari atum kelang kapangkre ajok sai hem palongni ta murim sang asonsi thekpon longlo. Pherangke abitung atum kelang dam ateng ke sai hem kemesen ave, kejun alang mesen ave, ahoi arpong mate boundary wall ave lapen chokamar atum kedo kethak kesang hem pen danglok barpi barso kedo athai mesen ave lapen bangso asai hem aphan kasemar ave, kerui thuprui asai keklempon kave. Komantu aningkan ahut do seta keklem kasai oi ajok ahem ta kerui thupo anpinlo. Halapu forest asaikhi atum methang asai amo kacheklemponji aphan kenangsot ason amung kave ajok forest asaiphu atum methang asai kacheklemji aphan anta penang an akesung nangdokok anpinlo. Lasi Langkhang Forest Sub Beat along kedo asaikhi atum methang asai amo kacheklempon pamelongji aphan KAAC ahin pen kenangsot ason amung pi pajirpon thek asonte mesenji. Diring pen Thomson Terang, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonpon iklo. Dome thakme, kardom.